Tibaheni nang hita pe ala nasi torop ni siti jangi humalia kita tape akon manasa na pasoraton godi dosa na kikir makaliangi jala magbengek di roha mahita maglojong tu bakasan paralawan na soson di jolota saber ma iduk ni hapok siaw ni jala na paujokot sa imma Jesus na manaoton paksilangoni sikan ni las ni roha toka na ihian sudietongi hailaon kebihudu di siamu ni habangsa ni debata paingot-ingot hamu maibana na patao-tao ton pagalawan si sungoni topak ibana siang akapak dosa asa unang magnaluja hamu asa unang madate ton dimuna dang adong dope pola tiris mudang muna la mangalo di pagukilon magalohot dosai dan nungalupa hamu di pangapulon na hinataon na tuhamu ala anak hamu ainin nado alianaha unang tois kohan di pangajarion itu hani jala unako matele jumpa di pisakko ay diajak tuhani do na hinaholongan ni rohana jala disingi do ganuk anak na jinakot na benget mahamu jumpa diajak hamu anak na rohamu anak na nohamu disi juyuk debata ay di dia maadong anak na sonia jang niamana ay naso anak si tutu mahamu anggo malua hamu sian na hona ajak naso nang songgop tusa sudenai otpe aka mata isa kadidagin do pangajak di hita jalata hiya biagi do nasida dalam maguduk ni roha mahita tuaman ya katodi asa mangguru hita ia nasida diajak do hita sopi gaari magugu tu panibangan di rohana sida layang goon tuna maguna do asa pagtohap hita di haba dia onai nasa pamisango tutu anggo di hama masana dadalas ni rohai hilalaon tungaksak do alai dung salpui di pagbueo do hati ko na magdame dia kan naung gabe somar mahite siani di baheni patogar hamu matangan naso magnangon dohot ulun itot na teluk-teluk patiro hamu masih dalanan ni patmuna asa unang lam sitik na pangpang asa sumuang malum ma nian ikoti hamu ma asa magdami hamu tu saluhut halak huhut asa badia hamu anggosui dang adong idaut tetuhani matakon hamu ma asa unang adong napaholang dirina sian asini rohani debata unang igabe urat na pait na maktubur si horhon hasusaan gabe hodar maun torok bainoni tung unang maadong permainan nasoramut tung unang maadong permainan manang naramun songon si Esau na sumeon sa halasihaan ala ni si panganon sada adiboto hamu do na tatulak do ibana dinanai manean pasu-pasui ibana muse dang jupang sa hasiatan ni muba ni roha dang jupang sa hasiatan ni muba ni rohai atik pemarilu ibana mangalurisa aidang didapoton hamu na takjama na maksikogok di bagasan api manang hagolapon haholomon huri haba-haba manang pakuling ni saguni dohok sagingak ni hata pola mangelek-elek akan nau pegesa unang tu nasida di patongon hatai aidang tak taon nasida paksai namadok molodais tok biya tu dorok ikon mate hidangkuran pola di doksi musa di bensokal nina tagidai hatahuton doau calaka dot alai dodok sioni do di dapoton hamu dot hutan ni debata na mangolui imma Jerusalem na di banua gicangi dot sugu-suguan na magloksa-loksa imma loloan pesta boloni dot hurian ni napak jolo tubuh akan atak sukat di banua gicangi dot debata siuhumi saluhut dot tondinia kapak tikok naung ripas dot Jesus pangulo ni pagpadanan na ibarui dot mudag na mangukasi paksuara na dumenggan unang mudag ni si Abel jaga mahamu sotong di jua hamu ibana nama kuringi ay molo garis somaluan na sida na matua
ibana na mamaksa di tanoon lam hitama anggota tudal hon ibana nasian banua gicangi tano odo di hutuk suarana ujui ala yang konuaing magbaga-baga do ibana songonon sahalinari do au makuturi dada holan tanoon dohot ma banua gicangi ala hata na matok sahalinari patuduhon nanaing muba ma nata hutuk ima natinopaon asahon na sota guturi di baini mauliate magohata ala tajalo hara jau na sota gutuk magite ido gabe hita paghalado halomoni debata magdongan biak dot hada ulaton ayapina mangalang do debata tai.